Nimbag nga rabi yung amin gagayam ken kakabsat. Ited tayo, iti dayaw ken panagyaman ken ni Apo Diyos. Agsipod ta, agtultuloy nga marikna tayo, iti ayat na ken iti bendisyon na nga itited na kada tayo. Ket itatang rabi, adda tayo manen akas maysa nga dakkel a Sabbath school class. Nga naggapo iti naduma-duma nga iglesia, nga mangbukel iti trabaho ni Apo Diyos, nga into no Sabado si kakabsat ko, ket tumulong amangi yadal daytoy leksyon tayo itatan. Napang kami jay pasay jay unyon tayo kakabsat. Ket nagkitak ni Pastor nga Relino Orbe. Di Pastor Orbe ket isunay iti maysa kadagiti resource nga agisuro iti lesson tayo iti Sabbath school kakabsat. Addaday jay Hope Channel, Tagalog iti panagisuro da. Kaday iti nga quarter, kaduan na ni Pastor nga Marvin Diaz, ken ni Pastor Joles Bermudez. Nagtungtungtung kami ket unak ken kuana nya nga ta pastor no dagiti papastor tayo. Malpasda nga buyaen da kayo, makiinadal da kadayo, kastamet kadnya. Ket iti aramiden da. Mga ramid da iti chat group, kadagijay nga Sabbath school facilitator iti tunggal iglesia da. Ket mga ramid da iti maysa nga Sabbath school class review. Mabalin nga Thursday evening, when Friday evening, adadya chat group kakabsat. Tapno da kayo nga napili nga tumulong nga mangbingay-bingay, mangbinsa-binsa, kadaytoy a Sabbath school lesson tayo. Ket maisagana, ket dagiti churches tayo, maisagana damit ket rumangay. Laglagipon tayo kakabsat, iti ibagbaga tayo. The Sabbath school is the heart of the church. No nasalunat iti iglesia, gapu iti panakaisuro iti Sabbath school lesson tayo. Dakkel nga banag iti panagrangay iti trabaho ni Apo Diyos. Ket anyalaki din kunana ni Pastor Bay, nagsaya atin ninong. Ket mabalin mo't kakabsat, nga digijay simple nga itidming outline, ket isu iti surutin nyo, tapno intunno agdidiscuss kayo idjay nga buklen nyo nga chat group. Ket makita yu dayjay panakaiturong na, panakiiyadal na. Saan tay kuman kakabsat nga agsubli, ijedaan awagas, anyadjadaan awagas. Dati na panak nga maysa nga iglesia, ket inted da kanyak dayjay program da. Ket in patulod ko ken ni Pastor Ray Orbe ka kuna, Pastor kitaam da ito program. Taapay, ijay Sabbath school class, da bingay-bingay, talo iti mod dayjay panelist da, maysa mangil yadal iti Sabado, ngana Domingo, Lunes, ngana Martes, Miyerkules, ngana Huwebes. Ket kunana kanya ninong kunana, into no adda ka dijay pangasim palagi pam isuda nga addan dayjay baro nga paiwagas iti panangyadal. Kini Pastor Orbe, 3 points. Kasi met iti padpadasen tayo kabsat tapno ag naurnos iti panagiinadal tayo. Ala, ni Apo Diyos iti mangbindisyon kada kayo. Itaramidin tayo kabsat, usarin tayo nga road daytoy nga lesson tayo, nga mangisagana kanyayo, nga mangipaset into no Sabado, ket kastameten panagrangay iti napisulnalan a panaggadal tayo ti sao ni Apo Diyos. Dawat kakabsat nga kararag tayo.
man nakabali namin nga Diyos amami nga dakat sa dilangit. Kada ito nga oras, iti rabi, titing nga iti lawas. Agyaman kami ama, tamabalin kami, nga umay, babaen iti pamati. Ken babaen iti kararag, itatrunum anapnuan ti ayat, kenapnuan ti parabor. Kasapulan mi ama, iti panangidalan mo. Kasapulan mi, iti panakaawat ken sirib. Tapno daytoy nga leksyon nga ingkam adalen itatta. Agbalin ama, nga bendisyon kada kami. Ket gaputa na bendisyonan kami. Mabalin min tumot nga bendisyonan dagiti sabsabali into no umay nga Sabado iti Sabbath school class mi. Tulungan na kami, idalan na kami babaen ti Santong Espiritu. Itinagan na po mesos dinawat mi digitoy. Amen. Adat na yung kaabsat iti lesson number 2. Manipod iti quarterly tayo, ad-adal ti pamati, manipod ken Josue. Iti paulo ng kakabsat, iti lesson tayo itata, naklaat, babaen ti parabor, surprised by grace. Iti paset nga mayulo tayo kakabsat. Ket masarakan iti Hebreo kapitulo 11 versikulo 31 na isurat ket basaan tayo. Gapu iti pamati ni Rahab maysa a balangkanti saan an nairaman an napukaw kadagdidi na kinayat ti namati nga inawat na asige kakapya dagiti agsisiim. By faith, the harlot Rahab did not perish with those who did not believe. Naklaat, babaen iti pamati. Ituloy tayo kakabsat iti panagadal iti libro ni Josue. Idinapan alawas, inadal tayo dagiti ricado, recipes, iti panagbalegi. Inkari ni Apo Diyos ken Josue, nga intednan iti daga a Kanaan, gaputa inkari na ken ni Moses. No kasano iti panangikari ni Apo Diyos ken ni Moses, tungpalen na, babaen ken Josue. Itatan, kitain tayo kakabsat. Noan niya iti napasama. Iti adalin tayo ket kapitulo 2 iti libro ni Josue. Versikulo 1 ingana iti 21. Ket nakita tayo nga mismo nga iti title nga inted iti author tayo. May sa nga banag kakabsat nga pagsidaawan tayo. Daapay, naklaat, surprise, babaen iti parabor. Let's define grace again. Iti parabor kabsat, may sangabanag nga saan ang maited, iti saan kuma nga pangitidan. Okay? No iti paginadalan tayo ket baba, iti pan nakaisalakan. Adda iti saan kuma nga maisalakan, nganggapu iti may parabor, isukot may salakan. Dayjay iti parabor. Saan mo nga tinagad, you did not earn it, na ited ken ka, uray no saan ka amaikari. Manen, apan tayo kabsat iti talo apaset, iti leksyon tayo. Sentro na ket parabor. Umuna apaset. Di parabor balbaliwan na iti maysa pasama. Grace changes event. Anya daytoy apasama. Basahin tayo kabsat iti versikulo 1 iti kapitulo 2 iti libro ni Josue. Ket ni Josue ng anak ni Nun,
inbaon na manipod iti sitem, dagiti dua nga agsiim iti nalimed unay, a kinunana kadakwada in kayo imatangan nyo iti daga, ken ti herit ko, isuda na panda, ket simrekda iti balay iti maysa abalangkantis, amanaganan iti Raab, ket nagdagusda sa jay. Apengin tidko sa tuumuna nga paset ti adal tayo, ti parabor balbaliwan na iti maysa apasamak. On the same spot, 40 years ago, kadayjay nga panangibaon ni Josue, ni Moses kakabsat kadwa na metlaeng dagijay nga Israelitas nga inyaon na manipod iti Ehipto. Nakadanon dan iti pagbeddengan at the border. Ket ni Moses inbilin ni Apo Diyos nga mangpili iti 12 nga apan agsiim, spies. Maysa iti tunggal tribo. Ket idinalpasda 10 kadagiti dua, inbagada iti damag nga lang upapay that brought discouragement. Anya iti inbagada. Anya hantay nga mabalin. Nga sirken dayta nga dagangin ka rin na Apo Diyos. Tapay, dagiti tattao jay ket nagdadakkel da. Arig taylaeng dudon iti sangwanan da. Tapno paneknekan da, dahi inpadamag da. Nangyawid da kakabsat, iti maysa nga raay, a bunch of grape. Ket iti kunana iti Biblia, iti Numbers, versikulo 13, nga dayjay kadakkel, dayjay nga ubas, inasiwan iti dua kadayjay nga ispya, ket dayjay agsaringgayad iti daga. I could just imagine, gaputain ka rin ni Apo Diyos dayjay nga daga nga Kanaan, which is flowing with milk and honey. Ngem adda iti dua ni Joshua ken ni Caleb. Inbagada kakabsat ni Apo Diyos inkarina nga itedna dayta nga daga kadatayon. Saan nga datayo iti makibakal no diket di ni Apo Diyos. Unfortunately, in that same place, the Israelitas na matida kadagi 10 saan da nga pinati ti dua. Anya inaramid ni Apo Diyos. Isu nga taw-tawa-taw da, they were wandering in the wilderness for the next 40 years. Itatan, nakadanon da manen ijay alugar. Baro kakabsat nga nerasyon. Kadayjay nga adda ijay metlaeng sitem. Kuna tayo Acacia Grove, nilaeng Josue, ken ni Caleb iti addan asi Biblia. Ta uray pa yen ni Moses ket natay. Napanda ijay balay iti maysa abalangkantis. Iti parabor balbaliwan na iti maysa apasamak. Diyo mo na nga pasamak nga nangyaw awan. Itatnan daytoy abaru apasamak, nang lukat iti baru anamnama. Ti parabor ikanna iti namnama, dagijay nga naupapay, dagijay nga nababak. May kadwang nga paset iti lesson tayo kakabsat.
ti parabor, ayatin na iti managbasol. Masarakan da ito iti versikulo 2, ingana iti 11. Sino da ito nga managbasol? Kunana di versikulo 1, nga napanda iti balay ni Raab. Sino ni Raab? Maysa abalangkantis. Maysa abalangkantis. Saan laeng abalangkantis? Maysa nga saan ang naibilang iti pamilya ni Apo Diyos. He is not an Israelite. Ket idi kakabsat nga nakapandan iti balay ni Raab, daytoy ket naamuan iti ari. Isu nga nang ibaon ti ari ti soldado na. Ket ni Raab, idi nga inbaga dayjay nga nangagmi. Nga day iti duwa nga umay nga nagispya. Nangagmi, namuami, nga simrekda dito'y balayo. Anya ti sungbat na ni Raab kabsat. Masarakan iti versikulo 4 ken 5 na isurat ket basaan tayo. When dagiti tattao imay da kanyak ngem saan kungon amuan no taga anuda. Ket naaramid nga idi umadani mairikep iti ruangan. Idi nga nasipngeten dagiti tattao rimwarda ket jak amono sa dino iti napananda. Surutin nyo ida. Itinadaras, ta maabutan nyo ida. Ano dyan pa nagkungkuna tayo kabsat niya? White lie. Iso nga, iti mikadwa nga paset iti lesson tayo. Ti parabor ayaten na iti managpaso. Saan laeng balangkantis ni Raab, no di kiti amuna iti agulpod. Ket idin kakabsat, nga awanen digijay nga soldados ti ari. Denggenyo iti inbaga ni Raab. Kunana ni Raab kabsat, siyak amok ani Hioba inted na kada kayo. Daytoy adaga, ket da kami agbuteng kami gapu kada kayo. Ket amin dagiti agnaed iti daga agrunaw da iti sangoyo. Now listen to the word of Rahab. Ni Hioba inted na kada kayo, daytoy adaga. Napanda ka din saan pa'y? Ngem denggen nyo dahi inbagaan manen ni Rahab. Ni Hioba inted na kada kayo, daytoy adaga. Ket denggen nyo kakabsat dahi intuloy na nga testimonyo na. Tanangagmi ani Hioba pinagnana iti danom iti baybay. Pinagmagana iti danom a baybay analabaga. Iti sangwanan nyo, idi arimwar kayo sa di Ehipto, ket dagiti inaramid yu kadagiti duang ar-ari dagiti Amorios, nagyanda iti balasew ti Jordan, dasyon kaniog, isuda pinatayo at tinalipuspos. Daytoy kakabsat, mangited iti maysa. Kung natin man nga, no daduma kagaramid tayo iti conversion story. Noon niya dahi inaramid ni Apo Diyos. Noon niya dahi nakaskas daaw nga pasamak nga inaramid ni Apo Diyos. Iti biyag dagiti anak na, makita dagiti sabsabali, ket daytoy iti mangbalbaliw iti panunot da nga agpamati da ken ni Apo Diyos. Ituloy tayo kakabsat. Nga denggen dahi testimonyo ni Raab.
Idinto anang ngigmi dagiti ng grunaw ti puso mi, awanen iti nga ingel iti uray maysa. Gapu kada kayo, tani Hioba Diyos yu isu ti Diyos ijay nga tu sa dilangit, ken baba ditoy daga. I would like to emphasize this. The acts of God can bring fear and also turn disbelief to believe in God. At dakabsat iti maysa nga napasamak. At iti maysa nga convention iti Mountain View College. Ket maysa kadigidjay nga speaker ijay, isu kakabsat dayjay he was converted. Maysa nga nagtrabaho iti ruar, digiti gagayem ti jarwar. Maysa nga nangato iti rangkura. Apay nga nakonvertir. Dayto iti testimonyo na. Iti maysa nga daw inbaunda kadwa na digidjay nga kakadwa na, digidjay tao nga under his command. Nga panda kakabsat nga darupen, they will have to attack Mountain View College. Numapang kay Mountain View College, sa dati duwang nga famous kakabsat nga hill ijay nya. Dayjay ket dayjay kunatayo Nelson Hill, adamit jay maysa. Ada dayjay ngatong. Ket spy, ada dayjay telescope da. Sakbay dang mapanday, must be sure nga dayjay apanda pa ng darok ket they will win the battle. Hindi kitaan da manen. Kitaan da manen through their telescope. Kunana dayjay nga commander, saan tay nga mabalin nga serken dayta nga kuleyo. Tapay, anya nakita da, through his testimony, idi nga kitaan da, dayjay nga college, nakita da, nga nakadado, dagiti armada, nga adda dijay. They were in uniform and all heavy equipments of war adda dijay. Gaputa kasjay, again they had another plan. Their plan was, apanda nga kitaan actually, subimabada. They disguised themselves as a visitor of the college. Katidi agpasyerda ijay campus, nagsalsaludsud da. Ayun na nga digiti soldado dito. Ayun na nga digiti tanks. Ayun na nga digiti. Kaya kunada, awang ba't tikas to ito Mountain View ko na. Kaya kunadahan nakita mi. And then they said, no. Iti bagami kada kayo. Ni Apo Diyos ay aywanan na daytoy nga college. In baganda digiti dadu mga kapkapadasan at the early stage of Mountain View College, adda kakabsat digiti mangpanggap nga mangpasardeng iti panak-establish dayjay nga kuleyo. So that one day napanda imuli da kapsat. It was still a rough road from Bagong Taas ingana ijay gate iti Mountain View. Rabiin, idi makasangpit da dijay. Nagaduda, according to the story, they were armed. Idin nga makadanon dan almost at the gate. Makita da nga adda iti maysa nga nagdakkel nga maingal a lalaki. Standing on the opposite of the road. Maysa nga sakana, ken sabali nga sakana. Ket igem na iti umapoy akampilan. Swinging. Ket idinakita da. They decided to retreat.
Dahil nga commander ko na nukas tangarod ko na ni Apo Diyos ket si bibiyag. The acts of God bring fear and turn disbelief into believing. Dayjay iti napasamak keni Raab. Adda iti dawat na. Basain tayo kakabsat niya dawat na. Kunana kadigiti dua nga napan nga nagsiin. Agdawatak nga rod kada kayo itata. Pagsapataandak gapu ken ni Jehova. Nga kas iti panang nga asik kada kayo. Kas tamet iti aramiden yu iti balay ni Amak. Ket ikandak iti napudno atanda. Ket biyagen yun to ni Amak ken ti Inak. Ken dagiti kakabsat ko lalaki ken babae. Ken amin ijay ako kuada. Ket ispalin nyo iti biyagmi iti patay. What a request. Gaputa da iti nasayaat nga inaramid ni Raab. Iti sungbat met kakabsat dagiti dua nga napan nagsiim. Versikulo 14 ken 18 na isurat. Basahin tayo. Iti biyagmi maipaay iti biyag mo. Nudi kay ipalgak kumaday to'y apanggapmi. Ket isunto nga intuno ni Jehova ited na kada kami daytoy adaga. Aramiden minto ken ka si kakaasi ken si pupudno. Ket kita tanu intun sumrek kami iti daga. Sika igalot munto daytoy atali. Ana labaga iti tawa nga isu iti nangulugam kada kami. Ket sika umuneg gem iti balay mo ni amam ken ti inam ken di ket kakabsat mo ken di ket amin ni amam. There must be a token of the covenant. Kadaytoy kakabsat nya, kadaytoy nga inbaga daytoy espya. Tie the red rope na labaga nga tali nga isu iti inusar ni Raab nga nangipababa kadigiti dua nga napan nagsiim. Numamati ka, laglagi pong kakabsat, adday iti dua nga inpaaramid dagitoy nga nagsiim. Umuna, dayjay nga tali, nga inaramat ni Rahab, nga nangaramid iti naimbag, isunto iti pagilasinan. You will have to tie it at the window of your house. Mikadwa, ket sika, ken iti amin a pamilyam, masapul nga adda kayto iti uneg iti balay mo. Now let us make a good application in this point. Laglagipin tayo kakabsat, nga iti panlakaisalakan, kukwa ni Apo Diyos. No ninue, ken iti asawa na, ken dagiti talong anak na, ken ti manugang da, na isalakan da, manipod kadayjay nga ipapatay iti layos. Kasano? Because they acted kadayjay inbaga ni Apo Diyos, nga addada kuma ije uneg iti daong. Ni Rahab, masapul nga addada ije uneg iti balayda. Kininuway umay kakabsat da ije layos, nga mangdadael iti amin nga adda iti lubong. Na isalakan da,
tadaday di uneg iti daong. Ken ni Rahab, inbaga digitoy nga ispya, masapul nga adda kayo di tauneg. Adda tayo kakabsat iti nadawalan, open and close quotation mark, apaset iti panagbiag tay iti lubong. Tati ko naman nga ron ni Apo Jesus, akas ti panawin ni Noe, isunto tiya ay ni Apo Jesus iti may kadwa. The tide of wickedness is just like a growing flood. Umay kat umadalam. Adda iti masapul a pagyanan tayo. Kabsat ko, kumusta iti panagyan mo iti uneg ti balay ni Apo Diyos. Kung natin pastor ko na tayo. Nasisiyat pa nga da kami dirwar, tahami nga makita di kita nga kabsat ita uneg. It is a common complaint. Pagada ka, ni kastoy, again, referring back to Noah in the ark. Referring back to Rahab inside her house. Kasanungay kakabsat ti angot ngatan. Iti uneg iti daong, iti nasurok nga manu nga bulan, nga adda di jay, ket amin a klase iti animal. Nadalos, 7 nga pares, narugit 2 nga pares. No adalang iti taraken niyo kakabsat, nga may nga pusa, ket saan na nga ammo iti pangikabilan na dayjay rugit na jatakina. Saan na nga ammo pangikabilan na isbuna. I would like to tell you, your house, kaanyon ton nga kayat di angot na. Iti bagbaga iti leksyon tayo kakabsat. Uray no iti uneg iti balay. Sino dinagyan di uneg ti balay ni Rahab? Dagiti managbasol. Ni Rahab balangkantis, ni Rahab managulbod. Ni Noah kadwana digiti ana animal. Kabsat ko, the safest place in the world in time of storm is to stay faithful in the family of God. Mabalin nga makitam dagiti sabsabali. Mabalin nga ipakita ni Satanas dagiti sabsabali. Ket ipakita na dagiti ang nagkamkamalyan dagiti kakabsat mo. But I would like to tell you, the safest is to be inside the house of God. Ti maudi apaset eleksyon tayo. Ti parabor mangted ti balegi. Grace gives victory. Iti kunanan ni Josue, iti kapitulo 2 ken 24. Idin dagiti 2 tattaw nagawid da, ket simalog da iti bantay, ket bimalasiw da, ket imayda ken ni Josue nga anak ni Nun, ket sinarita na amin napasamak da. Denggenyo di bagada. Ket kinunada ken Josue, pudno ani Hioba inyawat na amin dagiti daga kadagiti imatayo. Ket may sapay amin dagiti agnaed iti daga nagrunaw da iti sango tayo. What I like is sakbay danganapan nangabakdan. Ulitat, sakbay da asinerek iti Jericho nangabakdan. Taapay, gapu kini Apo Diyos. Isu nga na, iti leksyon tayo kakabsat ket iti title na
Naklaat baban ti parabor. Apay nga maklaat ka? Umuna, ta iti parabor, balbaliwan na iti pasamak iti biyag. On the same place, ijay Sitem, Acacia Grove. It was a failure. But now, gapu iti parabor, ni Apo Diyos binalbaliwan na. Gapu iti parabor, ayaten na, awaten na, isalakan na, iti managbaso. Namuan tayo nga ni Rahab, balangkantis. Ni Rahab nagulbod, ngem ni Rahab, kenti pamilyana, insalakan ni Apo Diyos. Ti parabor, binaliwan na ni Rahab. Namuan tayo kakabsat, nga iti parabor, mangited ti balegi. Sakbay mo pa'y kakabsat, nga sirken iti may sangabanag. Akas sakbay pa'y asinirek ni Josue, ken dagiti Israelitas iti syudad, iti Jericho. Inteden ni Apo Diyos iti balegi kadakwada. Denggen nyo manen, dahi inbaga, dagiti dua nga napan nga nagsiim, pudno ani Hioba, inyawat na amin adaga, kadagiti imatayon. Before they acted, sakbay da nga nagaramid, ni Hioba, intednan iti balegi. Sino tinakilaat, gapu iti parabor? Saan laeng nga ni Rahab? Uray pa'y ti Israelitas. Uray pa'y ni Josue. Nakilaat da, gapu iti parabor. Grace saved a harlot. Nakilaat dayjay nga balangkantis. Grace gave victory to the Israelites. Nakilaat ni Josue, agraman ti amin nga anak ni Apo Diyos. Laglagipin tayo kabsat, dayjay a parabor, maited gapu iti pamati. Kuna namalen iti paset nga mayulo tayo. Gapu iti pamatin ni Rahab abalangkantis saan anairaman anapukaw kadigiti dida kinayat iti namati. Kapsat ko, nakilaat kakadin, kinilaat na kakadin iti parabor ni Apo Diyos. Go back to your life and see the acts of God. Because He is full of love. His grace is sufficient for you. Ket intun no makitam day nga parabor na. Iti umay ket isuntun day jay apamati akas di pamati ni Rahab. Tulungan na ka. Tulungan na ni Apo Diyos. Nga biyak tayo asi pambamati gapu iti parabor ni Apo Diyos. Makita tayo kuma. Digdi nakadadto nga panangipakita ni Apo Diyos iti panakabalin na iti panagbiag tayo. May I share to you one of my favorite quotations. Kunana ni Apo Diyos, baitan ka ni Mrs. White, we have nothing to fear for the future except when we shall forget how God had led us in the past. Ibatik iti maysang assignment kanyam kabsa. Anya dayeng assignment, pastor ko na. Kalpasan iti panagadal tayo. Will you go, excuse me, on your personal meditation? And may God lead you by His Holy Spirit. And look
Yes, look again on the acts of God. No kasano, ngayon salakan na ka. Maklaat kanto. Babaen, iti parabor. Agkararag tayo sa manakabali namin nga Diyos agyaman kami. Ta sika iti Diyos iti ayat. Sika iti Diyos iti parabor. Ket daytan nga parabor mo ama, mabalin mo nga balbaliwan. Dagiti anyaman apasamak iti panagbiag mi. Tulungan na kami Diyos. No anya iti naramid mo kini Rehab am. Aramidem met kadi iti panagbiag mi. Ikan na kami iti panagpamati. Akas ka ni Rehab. Bendisyonan na kami o Diyos. Itinagan niya po Jesus. Amen. Kas iti kanayon ning ibagbaga. Ayaten na kani ako Diyos. Ayaten na kayo met. Iti lesson outline kakabsat. Kit mabalin mi nga ited ka kayo. Ayaten na kanya po Diyos, imbag nga rabi tayo.